Nā, e te iwi, kei tōku taha i tēnei wā nei a Kelvin Davis o te Rōpū Reipa. Kia ora, Kelvin. Kia ora, Scotty. E hoa, i mua i tā tāua kōrero mō te kōwhiringa pōti i Te Tai Tokerau, ō whakaaro e pā ana ki te whakatau ka puta āpōpō mō Ōtautahi? Āe, tuatahi, aroha atu ki a rātou e noho ana kei roto o Ōtautahi, e hia kē ngā marama āianei rātou e noho tārewa ana, horekau i te mōhio mehemea ka tū tonu ō rātou whare ka, ka turakina rānei. Nā reira, ko te tino tūmanako ka, ka whakaputa ngā whakaaro o te kāwanatanga, ā, kia, kia mōhio ai rātou ka pēheatia ki ō rātou whare mehemea ka noho, ka nuku rānei. Mm. Te āhua nei me nuku ētahi, ki ō mōhiotanga, kei te aha te kāwanatanga hei āwhina i ngā whānau e meatia nei e rātou me nuku? Ā, ko te mea nui me tautokongia e te kāwanatanga i a rātou kia, kia, i te mea horekau rātou e, e whai moni ana i te mea te utu ki, hei whakatikatiki i ō rātou whare, nā reira me tautokongia ā-pūtea te kāwanatanga i a rātou kia taea ai rātou te neke kia hanga ana rānei i ō rātou whare. Mm. Me kōrero tāua mō te kōwhiringa pōti e haere ake nei a Te Rāhoroi. Kua kite koe i te pūrongo a Roihana Nuri e pā ana ki te kore mahi i tō rohe. Kei te māharahara koe? Ā, āe, kei te māharahara. I te mea ko te kore mahi tētahi mate tino nunui kei roto Te Tai Tokerau. Ki te kore tātou e, e whai mahi mō ō tātou whanaunga kei roto i Te Tai Tokerau, me pēhea tātou e whai oranga? Nā reira, mai i te tīmatanga o tēnei kōwhiringa pōti, i roto i ngā tautohetohetanga, nāku i, i whakaputa ai ōku, ōku whakaaro e pā ana ki te kore mahi. Tuatahi, ko te mahi tūrihi, Tuarua ko te hanga i te huarahi tereina ki te wāpu o Marsden Point, me puaretia i te wāpu, me whakatū i ngā pourewa hurihiko ki roto te Kaipara, me hanga whare, mehemea ka whakaritea te kāwanatanga ināianei kia hanga e 500 ngā whare ki roto i Te Tai Tokerau, kei reira tērā pea neke atu i te 5,000 ngā mahi. E tautoko ana koe i te whakatūnga mai o ngā kapo wai nei i roto i te moana o te Kaipara? Ā, horekau ngā mea kei, kei roto i te moana, engari ngā pourewa, ngā huri hau, ngā, ngā, Ā, kapo ngā hau. pūrere, e, ka, ka kapohia te hau, ka hurihia hei hiko. Ā, e pai ake tēnā ki ahau, ā, i, horekau ahau e whakaae ki ngā, ngā mihini hurihiko, ā, ka whakatakoto ki te papa moana. Ka pai. Ā, ēnei rautaki āu, He rautaki ēnei mō te wā poto, he rautaki rānei mō te wā roa? Ā, wētahi mō te wā, wā poto, wētahi mō te wā roa. Ko te mahi tūrihi ka taea te, ā, ka taea ngā mahi kia whakatūria ki tēnā pito, tēnā pito o Te Tai Tokerau, mai i Hokianga ki Pēwhairangi, ki Muriwhenua, ki Kaipara, ā, he, he, he nui ngā pūtea kei roto i ngā pūkoro o ngā tūrihi ka, ka hua atu ki Te Tai Tokerau, nā reira me, me whakamōhiotia tātou Ki tāwāhi ngā hua, ngā painga o te Tai Tokerau kia hiahia ngā ngā tangata kia haere ki te toro atu ki kō. Mm. Tino pai rawa atu Kelvin, pai te korero ki a koe i tēnei rā, kia kaha koe a te rā horoi nei. Kia ora Scotty. Kia ora rā. Kia maumahara koutou e kare mā, ki te hiahia koutou ki te whai i ngā nekenekehanga me ngā mahi a ngā kaiwhakataetae matua pēnei i a Kelvin nei i roto i te kōwhiringa pōti o Te Tai Tokerau i ēnei rā ruarua noiho nei e toe ana, hono mai ki tā mātou whārangi ipurangi Mō ngā kōrero o te wā e pā ana ki a rātou, me ā rātou kōrero anō hoki e pā ana ki ngā kaupapa wenerau me ngā kaupapa whaimana o te wā.